dachte, das ist neuer. Sen soksen poilli, morgen mappen kujuminema. Miks? Syöma. Ah, okei. Okay. Aga eristä siis meidän ja. Pärast. Okei. Okay. Okay, ciao. Lämme vaatan sinne Maija. Se on nii lahe, ma ajan nagu maha jäätis, midagi taalist. Korrastunut ka. Ma ei tea, see... Ära põe, ära lähme nüüd. Tegelikult lähme, see on tundnud nii lahe. See oleks nagu mingi vana aeg. Ma lähme nüüd tiga. Ma ei tea. Ära korda, see ei ole midagi. See ei ole mingi tiktju. Okei. Mis see oli? See oli sõldu. Kuulge, mul on tasku nakku. Väga hea. Vaata mind. Näetame siis. Lema, siin on see telekas. Oh, proovime, kas see läheb siia. Proovime, kas see läheb. Istame. Oh. Oh, täks näeb siia. Ah!
Vaadake seda maja. Jälle sinna. See on tõepoolest.